Feria quinta infra hebdomadam vincesimam septimam per annum. Salvete fratres sub Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangeli secundum lucam. In illo tempore ai diesus ad discipulos. Quis vestrum abebit amicum et ibit ad illum media nocte dicet illi. amice. Comoda da mici tres panes? Quon amicus meus venit de via ad me, et non aveo quod ponam ante ilum. Ed ile de intus respondens dicat, Non li mici molestus esse, iam ostium clausum est, et pueri mei mecum sunt in cubili, non possum surgere et dare tibi. Dico vobis, et si non David illi surgens eo quod amicus eius id, propter improbitatem tamen eius surget, et David illi quod quod avet necessarios. Ed ego vobis dico, petite et David turbobis, querite et invenietis, pulsate et aperietur vobis. Omnis enim cui petit accipit, et cui querit in invenit, et pulsanti aperietur. Quem autem ex vobis patrem filius petierit pisem, nunquit propisce serpentem David ili, aut si petierit ovum, nunquit porriget ili scorpionim? Si ergo vos, cum sitis mali, nostis dona bona dare filis vestris, quanto magis pater de celo David Spiritum Sanctum petentibus se, Verbum domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Si alguno de vosotros tiene un amigo y viene durante la medianoche para decirle: Amigo, préstame tres panes, pues uno de mis amigos ha venido de viaje y no tengo nada que ofrecerle. Y desde dentro el otro le responde: No me molestes, la puerta está cerrada. Mis niños y yo estamos acostados, no puedo levantarme para dártelos. Si el otro insiste llamando, yo os digo que si no se levanta y se los da por ser amigo suyo, al menos por la importunidad se levantará y le dará cuanto necesite. Pues así os digo a vosotros: pedid y se os dará, buscad y hallaréis, llamad y se os abrirá. Porque quien pide recibe. Quien busca, haya, y al que llama, se le abre. ¿Qué padre entre vosotros cuando el Hijo le pide pan, le dará una piedra? ¿O si le pide un pez, le dará una serpiente? ¿O si le pide un huevo, le dará un escorpión? Si vosotros, pues, que sois malos, sabéis dar cosas buenas a vuestros hijos, ¿cuánto más vuestro Padre Celestial dará el Espíritu Santo a los que se lo piden? Palabra del Señor. καί έπεν προς αυτούς, τίς εξ ημών η καί πορεύσε τα προς μεσονυκτίου, καί έιπαι αυτό, φίλε, χρεσόν μόι τρέις άρτους, επί θύλος μου παρεγένετο εξχοδού εξ χωδού προς με, καί ουκ έχω, χω παραθέσω αυτό. Κακέινος, Έσωθεν αποκριθέης είπε, με μοί κόπους παρέχε, έδε χεθήρα και κλαιστάει, καί τα παιδεία μου με τε μου έστεν κόητεν εισίν, ού δυναμαι αναστάς δούν αισόη. Λέγω χιμήν, εί καί ού δωσει η αυτο αναστάς δια το ειναι η αυτού, δια και τεν ανάιδε αυτού εγερθέης δωσει η αυτο οσον χρέτσεει. Καγό χιμήν λέγω, αιτέιτε καί δοθέσε τάι χιμήν, τσετέιτε καί χευρέσετε, κρούετε καί ανοηγέσε τάι χιμήν, πας γάρ χωάι τόν λαμβάνεϊ καί χωτσε τόν χευρίσκεϊ, καί το κρούον τί ανοηγέσε τάι. Τίνα δε εξ χειμών τον πατέρα αιτέσε kai anti ukthios ofin auto epidosei e kai aitesei oon on epidosei auto scorpion. ei un humeis poneroi hyparchontes oidate domata agatha didonai tois technois hymon poso malon ho pater ho exuranou exuranou dosei pneuma hagion tois aetus in auton. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.